Dyma tipiau fi, Rhys Lewis, a gyfer y dydd Santas Doenwen perffaith. Oh, yeah. Rhif 1. Paid y bod yn show-off. Talwch sylw ar beth mae eich dêt yn gweud. Rhif 2. Mae fflyrto a bod yn tease yn boesig. Paid y roi gormod I ffwrdd. Rhif 3. Byddwch yn romantis. Cebella cosar na yw'r natw sole. Mae merched yn hoffi cael surprise. Rhif 4. Byddwch yn smooth. Paid y bod yn clumsy. Rhif 5. Paid y cysani ar yr dêt cyntaf. Gadewch i'r ferch moyn mwy. Pob lwc bechgyn.